Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Mga oras tayo kakabsat. Alas 5:51 iti agsapa. Aldaw iti Martes tattang kakabsat may kadwapulok at may sa iti mabilang iti bulan iti Marso. Kumusta kakabsat iti paraangan nyo? Yan nalamag ito na matandaman ibakabak naman iti nakapudpulot nga panahon. Summer manen kakabsat nanyaman nga panahon ti adda kadag iti luglugar yung kakabsat. Aya, at i-embrace tayo latan ta iso ti adda ditan. Blessing amin tayo kakabsat matay dayaw iti apo. Aya, ti nga agsapa. Ikan natin mga tigundawin nga makariing, kin madaan iti pigsat, at iti maminsan pa, awisin kayo man nga makipagpaset iti dati nga programa, tiagsapa anap nuan iti namnamat at nung tikasta makipagpaset, kin agpapinabilig tayo babaan iti kararag, tiagsapa anap nuan iti namnaman manipudlunis sa kinggan iti biyernes iti dati nga stasyon, 1143 DZMR Santiago City, tinarag sa kamangkabkablao, kada kayo iti Aldaw, iti Martes, Lawrence Salazar. Adda iti dalan anaile isut pagpagnaan asiraragsak numaanusam inggat panumpalan biag na agnanayon iti inka malakam adamet ti dalan kaya napagnaan nakalawlawa aduda na magmagna no daytoy ti pirye kaasi kapay timang katiturong na daytoy impyerno nga kaslauno katinailet nga dalan iti apo ket tinalawa nga dalan ti kabusong agpili ka itan nuaniat ti pagnaw jay nailet nga dalan ken tinalawa nga dalan. Alawan kakabsat, adyaman tayo iti dayta nga kanta na ilit adalan. Well, iti libro iti Mateo Kapitulo 18, 1 aging gara iti 4, kasto iti saritain na. Iti dayta kan ito imasidegdeg iti adalan kini Jesus, ket sinaludsod da. Siya sino? Iti kang runaan, iti pagarian, iti langit. Nangayab ni Jesus iti ubing, pinagtakder na iti sangwanan da, ket kinunana, laglagi po nyo, adi kay tumakastrek iti pagarian, iti langit, no di kay agbalbaliw, ken agbalin akas kadag iti ubing. Verse 4, siya sino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing isu iti kang runaan iti pagarian iti langit. Well, agyaman tayo kadagiti nga sasaunang iti binasa manen iti daytoy nga aldaw kakabsat. Iti bersikulo 1, ipakita na iti connection na noan niya iti napasama ka daytoy nga tiyempo. Naadanda iti panagad-adal maipapan iti panagbayad iti buwis. Ket daytoy iti nagbalin nga dalan no apay nga dinamag dagiti disipulos ni Jesus maipapan iti kita ti kinatan-ok iti pagarian. Apay agsipud ta addanda iti naidumdum mga panakaam mo maipapan iti pagarian. Iti saludsod dagiti disipulos ket saan nga maipapan iti panagbalin nga natan-ok adda nga iti kayat da nga maamuan no siya sino kakabsat kadakwada nga disipulos iti katan-ukan ken Jesus. Dinamag na dayto nga saludsod ken Jesus ket agururay o when agururay dano siya asino iti inaganan na when sino iti iyawardan ni Apo Jesus. Mabalingan ni Pedro, mabalingan ni Santiago, when one
Pag panunutan da nga may sa kadakwada, kas mabasa tayo mo iti Mark chapter 9 verse 34 to 35 kuna na anya ti nagsusupyatan nyo iti dalan ngem nagulimok da sa idi nagulimok da kuna da sa iti dalan nagsusupyatan da no siya asino kadakwada iti kang runaan. Anda mo di tiyempo kabsat nga imbaon ni Santiago kini Juan wenno imbaon ni Santiago kini Juan iti inada tapno dabagan naman ni Jesus. No siya asino ti katanukan. Ngem iti Matthew chapter 20 chapter 20 verse 20 to 23 nya kuna na immasideg kini Jesus ti asawa ni Zebedeo agraman dagiti anak na alalaki nagparintumang iti sangwanan na ket nagdawat ken kuana anya iti kayat mo sinaludsod ni Jesus simungbat iti ina palubos mo kuma nga inton agari ka makitugaw to ken kadagiti duwang anak ko iti maysa iti makanawan mo ket iti sabali iti makanigid mo. Ket mabalin nga amin nga dagiti disipulos ni Jesus na parigagayan da nga agbalin nga kang runaan wenno katanukan iti dayta nga tiempo. Ngem iti dakkel kakabsat nga parikot uray dagiti nga disipulos saan da nga mapaggidyat iti maipapan iti pagarian ditoy daga ken pagarian ditoy langit. Anay dumduma iti pagarian iti Dios iti pagarian iti daga ket masapol nga adda iti panagbalbaliw tapno iti kasta maawatan tayo daytoy. Aya, umuna masapol ang adda iti panagbalbaliw iti dalan. Inrugi nga sinungbatan ni Jesus iti saludsod da babaen iti panangibagada nga sabali iti kitkitahan da nga dalan. Kasla kung kunada kadakwada adda dito iti pagarian iti langit. Masapol nga utubin nyo nga nalaing kuna ni Jesus aging gana nga saan kayo nga mabalbaliwan. Saan ka di nga namatidan? Saan ka di kapsat nga imbatid dati amin dan? Itsimurot dan ken Jesus. Anya karot pa iti kahit nga saon ni Jesus iti kinunana nga masapol nga agbalbaliw da pay. Saan nga tagtagibasitan ni Jesus iti panagbalbaliw da wenno iti pamati da ngem kayat na nga patigmaan ida nga masapol nga agsardengdan iti panagkita da iti pagarian iti langit akas iti pagarian diti daga. Masapol nga maadanda iti nabalbaliwan nga dalan nga wagas nga wenno dalan nga wagas nga kababain wenno kababalin. Yeah, ni Jesus kunana kini Santiago kini Juan idi nga imasidig da ken kuana nga daan iti managing bubukodan nga ambisyon nga iti pagarian iti Dios ket saan nga panagbalin nga apo iti amin no dikit ti panagbalin nga adipen. Ket kasta tayo man duma ang kadi kadagiti iglesia tayo kapilya tayo wenno panagdedayawan tayo simbaan tayo birbiruken tayo iti sadino iti pagarian iti Dios. Birbiruken tayo no anya iti maitid iti iglesia no anya iti maitid ti kapilya simbaan kada tayo imbes nga damagen tayo no anya iti mabalin nga aramiden ken maitulong tayo. Kitkitaan tayo digiti program da ay imbes nga no anya iti mabalin tayo nga aramiden nga panagserbe itakman pa iti program da makapasa kanyak dagiti nga tati standard mo kakabsat ti basurot. Kaya kitkitaan tayo digiti facilities digiti finances imbes nga biruken tayo no anya iti maitid tayo ket aramiden tayo no anya iti ket iti Dios nga aramiden tayo. Ni Jesus kayat na nga uri iti uneg iti iglesia tayo kakabsat uneg iti kapilya tayo uneg iti simbaan tayo aya masulsurot iti agserbe nga addaan ti ayat ken managtulong nga puso. Isardeng tayo iti panagbirbirok iti lugar nga babalin nga pagserbian tayo. Irugim kakabsat nga iti daytoy nga lugar piduten dayta punas alaem di palanggana walis turugyam nga dalusan aya ti saksaka iti sabali. Dayta iti pagayatan iti apo kakabsat adda ti napakumbaba nga puso tayo. Inya pa iti makita tayo kakabsat. Aya, masapol nga agbaliw da iti dalan ken kasasaad da. Idi nga sungbatan da ni Jesus iti saludsod da nangayad ni Jesus iti maysa nga ubing ket inya pan na iti nagtingaan da. Kahit na nga maimatangan dagiti disipulos no anya iti kayat na nga isuro kadakwada. Kitkitain da nga maysa kadakwada iti mabalin nga kandidato para iti panakabalin ken posisyon iti pagarian iti Dios. Ngem kayat ni Jesus nga kitaan da no siya asino iti kababaan wenno kabasitan nga kandidato kadakwada maysa nga ubing ket idi nga naala na iti atensyon da kinunana laglagi po niyo adi kay makastrek iti pagarian iti langit no di kay agbalbaliw ken agbalin akas kadagiti ubing.
No kaya tayo iti una, masapol nga si kayo iti maudi. No kaya tayo iti maadaan iti biyag, masapol nga mapukayo pa nga umuna. No kaya tiyo iti agbalin nga kang runaan, masapol nga umuna pa nga agbalin kayo nga adipen. Dagiti ubing iti maikari. Nga ehemplo, nga sapsapulan iti Diyos kakabsat. Iti may nga ubing gamin, iti karakter iti may nga ubing kat napakumbaba. Iti may nga ubing agtawan iti duwa wenno tallo, sanda nga muno mano iti savings da. Dagiti naganak na. Kaya sanda nga mano iti kaado iti properties da. Sanda nga magmagna ket iparayag da dagiti brand iti diaper da, brand wenno anya nga klase nga gatas ipakpakan ni inang na, no anya nga makan iti itinda nasaya at ipipintas nangingina handa iba kasi kamsat. Kaya no anya nga brand di sapatos gaman nga nakasuot ka dakwada. No. Ni Jesus kayat na nga dagiti disipulos baliwan da ti adda nga kasasaad da. Agsipot iti kinapalangguad nga adda kadakwada. Iti panangitan ukda kadagiti bagbagida. Dadya iti mabasapol mga maikat da tapno ti kas agari iti Dios kadakwada. Iti may nga ubing ket agdepende laeng kadagiti naganak sang kaday. Dagiti addaan anak na kausat nga ubing. Aya, wenno nagkaroon iti anak, kadi dagiti ubing ket dagiti nga edad ket 0 hanggang 4 kasi no dependent ka na tayo. Masapol nga ti inaldaw-aldaw masursuro tayo nga agsanggir, agdepende iti Dios nga ama tayo kakabsat. Agdepende iti panagbalegi tayo, agdepende iti kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw. Masapol nga laglagi pem iti apo iti aming nga aramid mo, ket isuro na kanto iti rumbeng adalan. Kakuyog iti panagdepende iti panagtalek ay ating nga kakabsat. Dagiti ubing natural lang agtalek da kadagiti naganak da. Sino nagtatay, napadasan yung siguro na experience yun, dagiti nagkaroon ti anak kakabsat. Nga ubing tayo, awan sa bali, handa makagunay no awan ka. Handa mangan no awan ka, siyempre awan ti agtimpla. Handa makadigos, handang makasukat itibado da no awan ka nga naganak. Ket mapukaw da ito nga panagtalek no kanayon da nga mairubo. Di pagarian diti lubong ket nabangon iti kinarkusit, kinaulbod, ken bilig iti maysa nga tao. Ngem iti pagarian iti Dios. Nabangon iti pamati iti Dios. Ayat iti Dios. Ket panagtalek iti Dios. Naibasar iti pagarian iti Dios iti maysa nga kinapudno. Saan na tayo nga baybayan iti Dios kakabsat? Saan na tayo nga ibati? Kaya saan na tayo nga paayon? No iti tao paayon, ibati na tayo. Dagiti pastor, ministro tayo, ket makapadas tayo iti panakaupay, ibati na tayo ng iti Dios. At numanhan na tayo itong panawan kakabsat. Anya pa iti makita tayo, iti panagbaliw iti dalan, ken iti panagbaliw iti kasasaad. Pataudan na kakabsat iti panagbalbaliw, iti panungpalan, iti pagtungpalan tayo. Nalawag iti sumbat ni Jesus ditoy, siya asino man nga agpakumbaba, ken agbalin, akas iti daytoy nga ubing, isu iti kanrunaan, iti pagarian, iti langit. Pudno nga iti pagarian iti Dios ket agdama ken masakbayan kaya kakabsat. Iti pagarian iti Dios ket adda nga agdama kadagiti tattao nga agbibiyag nga nabalbaliwan ken Kristo. Kadagiti tattao nga saan nga agbibiyag iti prinsipe iti kinasipnget ken iti basol no di ket agbibiyag da iti lawag. Umunang Juan kapitulo 3 bersikulo 2 kunana ay ayatek agagayem anak na tayon iti Dios kunana uray no saan pay analawag no anyan to iti pagbalinan tayo ngem ammo tayo nga inton agparang ni Kristo agbalin tayo akas ken kuana agsipud ta makita tayo iti kinasya asino na. Ayatek nga kakabsat pudno iti pagarian iti Dios. Ngem aging gana nga saan tayong idaton ken immasdik iti Dios kas may sang ubing addaan iti napakumbaba nga puso ken agtultuloy nga agtalik ken kuana saan tayong agbalin nga kangrunaan nga paset iti pagarian iti Dios. Kabsat naglaka nga maisina tayo iti panangkita tayo iti Dios. Gapu kadagiti banbanag ditoy lubong. Adoy iti i-offer na kada tayo ditoy lubong kakabsat nga mabalin nga mangisina kada tayo iti panagserbi tayo iti Apo. Naglaka tayo nga maibalod kadagiti adda iti aglawlaw tayo. Ngem kuna ni Jesus ken ka kanyak ken ti tunggal maysa kada tayo kakabsat.
Ngano talaga nga kayat mo iti ipangpangruna, may pangpangruna iti langit masapol nga agbaliw ka iti dalan mo no adda ti masapol nga baliwan. Agbaliw ka iti kasasaad mo. Babalbaliwan to iti masakbayak. Hindi nga dinamag ni Pedro no iti karbangan ni Juan iti pagarian iti Dios insungbat ni Jesus ken kuana. Iti agtartarigagay a sumurot kanya masapol at ang likodan na iti bagina. Ibaklay na iti krus na iti inaldaw. Kutsurutan na. Iti tao iti tao amang isalakan iti biyag na mapukaw nanto. Ngem iti napukaw iti biyag na gapukan niya maisalakan to. Madaydayaw iti apo. Dawatak man nga agtamad tayo di dahiting igundaway kita agkararag tayo. Anyan apo nga nagragsak iti makipagtaeng to ken ka. Awanton iti saksakit, awanton iti parikot, awanton iti problema, awanton iti riribok. Yundikit di ayat, presensyam, kenrag-o ngawan inggana apo Dios. Una apo adu iti riribok iti lubong. Adu iti hanga pag-iso nga paspasamak dito'y lubong apo Dios. Awan iti kasiguraduan mi. Awan iti kapya sa dinuman nga pasit. Ngam uray pa'y kasta apo iti kasasaad mi dito'y lubong apo. Giyaman kami. Tadda ka nga mabalin nga mga paay. Iti nagkurangan, iti dahi nga lubong. Kat punula unay apo. Iti rag-uken kapya kat sikalaang iti mabalin nga mga paay kada kami. Aday dayaw ka apo. Iti biyag mi dito'y lubong saan nga agbayag. Manula nga apo Diyos nga tawon mi. Manula nga bulan, manula nga oras mi apo. Apo amo ka dati uray. Nga pagtaingan mi apo Diyos. Kat sayang mo apo dagi gundaway. Nga is-spend mi dito'y. Nga awan ti ka is-iskan na. Nga dumadag iti bibiyag mi apo Diyos. Mos usar ti hanga pag-iso. Tulungan na kami apo. Nga baliwan mi iti dalan. Kat kayat mi apo Diyos. Iti dalan nga agturong ken ka. Kas kino namin di sasaw apo. Saan kayo nga madanagan? Kin mariribukan. Mamati kayo iti Diyos. Kin mamati kayo mat kanya. Ado iti kwarto iti balay mi. Balay ni amak. Kit inak mga sagana iti pagyanan nyo. Diyak ko maibaga ito'y kada kayo. No saan nga pudno. Uwan apo. Agyaman kami. Iti ayat kindungom kada kami apo Diyos. Kaya sapay kung maaming nga dumdumnag iti dahito nga ganito, agraman ka iti pampamilyada. Kaya addan apo iti nakasagana. Nga room para kada kami apo. Awan ko maiti matmatnag apo iti panagserbi aging gana nga umay ka apo. Awan ko mati aglamlamiis. Awan ko mati agpaspasugnot. No dikit di apo dagito nga problema. Dagito nga dadagsan nga adda kada kami o apo. Iso ti agbaling stepping stone. Tapno ti kasta bumarbara. Ngumat nga to iti tukad ti panagserbi mi apo kaputawan ti kasping na apo ti ragsak tagpo iti panagserbi ken ka. Uri pa kada iti nga tiyempo apo bigbigin mi nga mabalinam iti agaramit iti nakakaskas daaw gabanag kada iti bibiyag mi apo. When apo Diyos iti dati nga gundaway adu dagiti kakabsat nga aglablabas iti nadagsan nga parikot. Apo umdas dayta sagid mo nga mangpabilig ka dagiti nga kakabsat. Itid mo man apo iti bilig ken panagbalay kadakwada. Saan mo apong ipalubos nga dagitoy nga parikot. Dagitoy apo Dios nga dadagsen. Dagitoy apo Dios nga mangriribok kadakwada. Iti mangyadayo kadakwada ken ka. Dodiket ti apo pataudem. Iti pamati kadagiti puspuso da iti dayti nga karito. Kas apo sangun mi. Iti daytoy maning nga aldaw. Dawatek apo Dios. Aramidan na kami man nga productive. Aramidan na kami man nga nabalaygi apo Dios. Wan apo makiadda ka. Kadagiti plano mi iti daytoy. Nga aldaw kas aramidan mi. Ragragsakan mi apo Dios iti panagserbi. Ragragsakan mi nga iti biyag mi ket ipapaay mi ken ka iti naldaw-aldaw. Tanyaman iti mapaspasamak. Amok nga adda apo iti siguridad mi ken ka. Amok apo Dios nga adda iti pagturungan mi o Dios. Dagiti kakabsat nga handa pa apong impaay ka dagiti bibiyag da ken ka. Tultuloy ka diti panagtuktok mo kwel. Parang sagid mo dagiti nga kakabsat apo. Dagiti may isang aldaw.
Pastor kenda ka iti puso maapo. Puso daw apo. Kat agtalik da agserbida mo't ka. Muna po giyaman kami. Iti amin apo nga aramidum ka iti bibiyag mi. Wari pa ka iti dumdumngeg. Iti sibsiba iti radyo da. Karagita dati live streaming apo nga agtartarigagay nga mawaya-wayaan da kadagiti adu nga dadagset iti panagbiag da. Apo ipang pangruna mi apo. Iti presensyam nga makianda kada kami. Ipang pangruna mi apo. Iti daytoy nga aldaw iparik naman apo iti presensyam. Taamok apo kasatnuman kadagsen ti dati barukong mi kasatnuman apo kaado iti problema paglaslasadan dagiti nga kakabsat. Ngem musika ti umuna, ngem musika iti nariknami apo Dios amok nga amin dagiti ket nalagan. Amo ka di nga ipaidam apo. Iti presensyam iti tunggal maysa kada kami apo. Marik nami ka di apo Dios. Kas agtultuloy kami nga makipagnaken ka o Lord. Itdem iti pag-isungadalan o Dios nga agturong ken ka. Ket apo iti pangpangruna mi apo ket makapa-establish kami apo. Iti pagarian dita sidong mo apo. Babaen iti panagramid mi apo dagiti banbaling nasasayaan. Kin pakaidayamam apo. Tunggal may sa apo Dios nagdingdingag kadagi sibsibay ti pamilya. Ti radyo diagraman ti pampamilyada apo. Mangi-represent ti pamilyada. Bendisyonam. Dagitoy adda ditoy live streaming apo ngagbuybuya iti daytoy nga gundaway. Sa pasapob man nga bendisyonan, ipaay mo iti kasapulan da iti daytoy nga gundaway. Anyaman nga kasapulan da Lord God. Adaman kadakwa daytoy kasapulan iti panakaliwliwa apo Dios apo Dios adaon man apo Dios agkasapulan ti panakaagas itdem ka di apo tamamati kami saan ka pa nga nagbalbaliw nga Dios mi. Hallelujah. Madaydayaw ka apo Dios. Hang kami to apo nga mabannong agserbiken ka. Hang kami to mabannong ipaay dagiti bibiyag mi Lord God. Yes Lord, we sometimes we are physically exhausted, oh God. Nga magyaman kami o Lord God. Mapagpabilig kami. Gapo apo Dios iti ayat mo. Gapo apo Dios iti presensyam nga mangliwliwa kada kami. Agyaman kami apo Dios iti daytoy nga gundaway. Iti din mi aming nga gloria dayaw ken panagyaman. Ken iti daytoy nga aldaw. Madaydayaw ka apo. Iti nagan ni Jesus. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nagaduti paspasamak na ditay maawatan. Ket nuti maminsan isut mangted panakaupay. Ngem ditay liplipatan kari ti Dios nga naindalan. Isunat ti kamangan tapno ditay mayaw-awan. Ken Jesucristo nga apo isut intay kamangan. Agtalena et tayo ti karina akapupudnuan. Taday tuy lubong katnapno ti sulisuk ken lidaan. Ngem no adatay ken Jesus awan ti pagpudngan. Daytoy lubong ket napnapnuan iti kinadakes. Kanayon ti didigra kanayon nga adda apa. Lubong nga naariwawa napnapnuan iti gura. Ngem magtaletay iti Dios adaragsak talnaken kapya. Ken Jesucristo nga apo isut intay kamangan. Agtalena et tayo ti karina akapupudnuan. Taday tuy lubong katnapno ti sulisuk ken lidaan. Ngem no adatay ken Jesus awan ti pagpudngan. Ken Jesucristo nga apo isut intay kamangan. Agtalena et tayo ti karina akapupudnuan. Taday tuy lubong katnapno ti sulisuk ken lidaan. Ngem no adatay ken Jesus awan ti pagpudngan.
ngem nuat datay ken Jesus awan ti pagod nga ngem nuat datay ken Jesus awan ti pagod nga Alawen kakabsat, agyaman tayo, iti daytang kanta. Aya, awan iti pagbutngan tayo, iti Dios, adda iti tunggal may sa kada tayo, madaydayaw, iti nagan na. Well, good morning kada kayo, nga adda ka nagsibsiba iti radyo da iti daytang tiyempo, kang gustamat nga agyaman na iti panakitsun inyo manan, iti daytoy nga programa tayo kakabsat. Good morning mat, dagiti kakabsat nga adda dito'y live streaming tayo. Kas kini sister nga Angie nga Aquino, God bless everyone. Ros Ramirez, Sister Rose nga Ramirez, good morning pastor and all and to all listener ko na kini sister ni brother nga Richard Esperanza madaydayaw iti apo kini sister nga Trisidita Alejo, have a blessed day po. Good morning kada kayo amin dita Bacnor kakabsat. Orepay kini pastor nga Alex nga Ritual, kumpadre, happy Tuesday po Pastor Lawrence, Pastor Joy and family, and to all the listeners and viewers of your very encouraging program. Shout out kay Ate Zeni Contawe at sa lahat ng mga kapatid sa CFFCAG Cebu. Kuna na oripay kini Sister Maribik Aliaga, Aliga, kuna na ni Apo Dios kat ni Imbag, isukat matalek, ken managayat, God bless us all. Lina Giyeb, good morning Pastor. Thank you Lord. God bless everyone. Kuna na oripay kini Sister nga Mila Cabanyero, good morning. Oripay ni Brother nga Danny, good morning kada kayo amin ni Lola. Sigun kini Lolo Jose na imbagag sapayo amin nga awan labas na dita Gulak Tifun Quirino. Oripay kini Sister nga Jinky Rakal, thank you Lord. Good morning Pastor. Pakikablao man iti ayatin mi nga Pastor Nelda Paas, Full Gospel Faith Temple, Villa Miguel Quirino, Isabela, birthday na ata na Pastor. Wow, thank you. Iti thank you. Well, yaman nalagip tayo at least di Pastora daya maragsakan nga nagiti membro ko ipalagip da. Nagiti Pastor dang agkasanga iti daytingal daw. So happy birthday Pastor Nilda Paas. Kini niantingali nga Valentin, blessed morning Pastor. Rupino Pascua, good morning Pastor. Ayan, kini Sister Teresita Malagayo. Good morning po. Kaslahang may kawak ma'am nga mangibagay ti Sister. Blessed morning po Pastor Lawrence and Pastora and family everyone. God bless all. Kuna na. Leonida Mindoro Laitan, good morning. Leonida Mindoro, amen kuna na. Jenny Cortez Honario, good morning Sister Jenny. Blessed morning Pastor and your family. Ken kadagiti amin agdingdingig padak. God is good all the time. Amen. Sister Lina Esteban, blessed morning po Pastor and all viewers. Pastor Marcelita Magno, kunana blessed morning po Pastor. Amen. Madayaw iti apo. Pilinor Kagumbay, the Lord is good all the time. Ma'am Robilidaro Agustin, good morning Pastor and family, God bless. Merinol Sumera, good morning Pastor, God bless everyone. Thank you Sister Merinol. Philemel, orepay kini Sister nga Philemel Jesus, nagasat nga agsabang Pastor ken aming listener, God bless everyone. Kanana ket orepay kini Sister nga Milita Makaraig Tamandong, blessed morning po Pastor, God bless you and your family. Vivian Benavente, good morning Pastor and your family, God bless everyone. Pinita Tulito Bunagan, good morning Pastor, God bless. Kini Ma'am nga Shirley Dumon, blessed morning Pastor and everyone. Thank God for everything. Kuna na, God is good. God bless us all. Okay, oripay kini Sister nga Glory Miranda na imbang nga bigat mo Pastor, kablaawak man ni Tita Adorasyon. Kin Uncle kung Liberato Yakuna. At taga Santa Marciaan, Alfonso Listo Ifugao. Agyaman na kuna na. Blessed morning, Pastor Lawrence and family. Kuna na Sister Leia nga Cabanyero ng Kalnga Wilson Nueva, dita Baguio City na Imbagag Sapam, Limar Balbao, good morning. Kininina nga Lydia nga Galang, good morning. Imbagag Sapayo, Ninang, ore kinininong dita San Jose City, Nueva Ecija. Ayan. Chema Basu, good morning, Pastor and family. God bless everyone. Good morning po. Greet ko nga po ang po Mr. and Mrs. Liberato Lacuna from Santa Maria Alfonso de Pugao. Okay, good morning kin Sister nga Glory nga Miranda.
Kini Sir nga Pedreto Daliego, good morning, orify kini Ma'am nga Nancy, or kini Sheila na imbang nagsapayo amin. Amalum yun sa dita Canada kakabsat. Dita nga gundawa. Pilamor de Jesus, amen, thank you Lord. Wala nang nga Uncle nga Wilson nga Nueva, have a nice day, Pastora Joy at pamilya. Praise God. Thank you Lord all the time. Jenny Rubio, kuna na, amen. Kini Sister nga Rosabel nga Apostle, good morning. Jennifer Cacaro, good morning. Kini nga Wilson nga Nueva, blessed. Kini Pastora nga Teresa Martinez. Ita Arlene Pascual, good morning. Jema Basug, good morning. Oripay kini na imbang nagsapam kini Sister nga Yunay Dalyaitan. Mary Joy Puntano, amen. God bless everyone. Okay, sinaparuin Ulalan, amen. Kuna na Sister Merinol Sumera. Yeah, amen. Thank you, Lord, Pastor, and God bless you more, including your family and all of us. Keep safe always. Kini Sister nga Gloria Giwa, amen. Ma'am Lourdes, amen. Thank you, Lord. Kuna na. Kini Sister nga Geraldine G. Mariano, amen. Blessed morning. Kini Pastor nga Jonathan Palagod, good morning. Graman kini Pastora nga Jennifer, ayan. Catherine Kinsay, yes, Lord, thank you again for this new day. Good morning, Pastor. Glory to God. Hallelujah. Kini amen ko na ni Ma'am kini Sister nga Teresita Malagayo, kini Sister ko nga Jo Salazar, good morning Pastor. Mitch Balinbin, blessed morning po Pastor. Pakablaaw man iti happy birthday ayatin mi nga Pastora. Okay. Nilda Paas ditoy Villa Miguel ko na Kirin Isabela. Ayan. Good morning kini Pastora. Adadagi membro mang kablaaw ken kagra. Orepay kini Sister nga Carmelita nga Batakan, morning Pastor, God bless. Siyaning Agpao Pascual, good morning and God bless us all. Well, agyaman na kakabsat, karagiti kami nga kasangay iti dahit nga aldaw, ang mga nag-text, kat manipot iti dahit nga programa, ti agsapan at noon iti namnama, kahit na kayo nga kablaawan, karagiti ag-celebrar iti birthday, anniversary, wala niya pa yung celebration, special celebration karagiti bibiyakyo from our program, ti agsapan at noon iti namnama, income ibkas iti panagkablaaw may titunggal may sa kada kayo. God bless everyone. Lawrence Salazar na imbangal daw iti Martes. Undasan nga balurit di at mali. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan ti Namnama.